E, Aybarıs, bul jerge nege keldik? Un túsiremiz ba ne? Ey, qayaqtıń unı? Un satatın jerge usap turıp pa usı? Parta túsiremiz házir. Telefon shuqlay bermey qaraw kerek te usınday jerlerge. Mınaw ǵoy telefon shuqlap atqan. Qoysa, utılıp atqan da ózi. Ey, jigitler, bul hesh qanday un satatuǵın, parta túsiretuǵın jer emes. Bul jer oqıw orayı, jazıp qoyıptı ǵoy áne. Samolyot atsa demey ma? Qayaqtıń samolyotı? Kamelot Academy jazıp qoyıptı ǵoy. Júriń, ishin kórseteyin. Sen IELTSqa tayarlanıwım kerek dep pe ediń? Awa. Usı jerde bar. Matematika ne? Bar. Asxana ne? Bar. Huqıq ne? Bar, bári bar. Al, qaraqalpaq tili ne? Qaraqalpaq tili de bar. Oqıw orayımızda hár jılı neshe mıń abiturient studentlik baxtına jetip atır. Haw, Dániyar qayaqta? Haw. Ey, mınada oyın oynasań bar ma? Endi telefonda oyın oynamay ma? Studentlikke Kamelotta erisemiz. Abiturient bolıp keliń, student bolıp shıǵıp ketiń. Oy, qoya qoyshı endi reklama degen sayın. Arbakeshtiń ekinshi seriyasın endi baslaymız. Aqshanı qaytıp ketemen qáne. Haw, aǵa, ne aqsha? Ne aqsha? Tawıp ornına qoy aqshanı. Haw, papa, ne boldı? Sen aralaspa úlkenlerge, joq bol bar. Haw, ne boldı, aytıń da. Ey, ne boldı deyseń? Mınaw aqshanı urlaǵan mına urlıqshı. Qanday aqsha? Keshe ana apartmenttegi dollar, tawıp ber. Haw, onı aldım ǵoy men keshe. Ne? Sen oynap turǵan joqsań ba, bala? Haw, yaq, ras. Keshe maǵan berip ketti. Inim, mına aqshanı alıp qoy, papańa ber. Mashinada turıptı. Mashinıń joldıń boyında. Birew bolmasa birew alıp ketedi ǵo, sonsha aqsha. Yaqshı, raxmet, ájaǵa. Aldap turǵan joqsań ba? Haw, yaq, ras aytaman. Yaqshı, házir barıp kóremen. Eger sol aqsha ornında bolmasa, men seniń menen basqasha sóylesemen. Házir, házir. Haw, saw barsań ba, kelin? Assalawma áleykum, apa. Aman otırsız ba? Haw, shúkir, shúkir. Amanlıq pa, nege túriń qashıp tur? Mánisiń joq ǵo, ne boldı? Apa. Áy, inim, qapagershilikti qoyayıq. Bir bilmeslik mennen ótti. Mına aqshanı al. Kóz-kózge túsip turǵan qońsı bolsaq. Sol kúni de qońsı edik, aǵa. Al endi ashıw etip, tondı otqa taslama degen ǵo. Inim, mınanı ala ǵoysa, inim. Qaltańızǵa sap qoyıń, aǵa. Eger seniń ornıńda basqa birew bolǵanda, sol gezde barlıq aqshanı alıp ketetin edi. Seniń hadal jigit ekenińe gúmanım joq. Sonıń ushın mınanı saǵan niyet ettim. Al, inim. Yaq, qoyıń, Shámshet aǵa. Maǵan siziń aqshańız kerek emes. Ózińizdiń tabısıńız ózińizge buyırsın. Áy, dım qırsıq balasań da. Mınaw birew berip atqanda ala bermeyseń be? Hadal miynet juǵımlı boladı, aǵa. Ózińizdiń hadal miynetińiz ózińizge buyırıp turǵan eken da. Men júre bereyin, jumıslarım bar. Áy, yaqshı, toqta, inim. Haw, hesh bolmasa zatlarımdı aparıp ber mashinǵa deyin. Jáne bir nársem joytılıp ketti dep júrmeysiz be? Inim, endi qoya ǵoysa endi. Ayıbımdı moyınladım ǵoy endi, inim. Házil sonday zil boladı, aǵa. Yaqshı, yaqshı. Sal. Ve, Bazargúl kórinbey me? Yaq, joq ǵoy ele. Tazagúldiń pirojki tawsılıp qalatın boldı-aw. Saǵan ne? Pirojka qayǵı ma? Áy, endi qarnıń toq bolsa, jumıstı da jaqsı isleyseń da. Ash qarınǵa jumıs jaqpasa. Házir men onı alıp kelemen. Pirojki me? Yaǵ-aw, Aybarıs penen Begisti tawıp qaytaman dep atırman da. Ey. E, olar ózleri kele beredi ǵo, onnansha Tazagúldiń pirojkiyin alıp kelse, durıs pa? Awa, awa. Hesh joq, hesh joq. Boldı, inim, mına mashın, usı jerge qoya ber. Al endi, inim, qapagershilikti qoyayıq. Mına aqshanı al. kemis qutınǵa isleteseń. Onı házir alsam, erteń basqa jerden eki ese bolıp shıǵıp ketse ne qılaman? Yaǵaw, shıqpaydı. Haw, bunı óz qálewimmen berip atırman ǵoy saǵan. Yaǵaw, aǵa, raxmet, kerek emes. Oybo, qırsıq bala ekenseń. Seniń ornıńa basqa birew bolǵanda, áste indemey alatın edi. Yaq, shárt emes, aǵa. Dım qırsıq balasań da. Yaqshı, sal mashınǵa. Hesh bolmasa mına miynet haqıńdı al. Bola ma? Yaqshı, boladı, aǵa. Saw bolıń. Yaqshı, raxmet. Hadal jigit ǵo. Boptı, yaqshı, raxmet. E, kózge qarasań bolmay ma? Kórmey qaldı. Ha? Kórmey qalıp soqırsań ba? Ha? Shetlew turıwǵa boladı ǵo sonda. Ne? Mına sóylep turǵan tilińdi suwırıp alayın ba? Ew, isenip turǵan bazarkomıń joq, túsindiń be? Ey, tart qolıńdı. Ne? E, baton, ne? Bazarkom joq bolsa? Ne zat joq bolsa? Kep qalar házir, ne? E, Aydos, gápti kóbeytpey úyińe bar, túsindiń be? Ne qılasań bizlerdiń áńgimege aralasıp? E, e, beri kel. Ay. Ey, uslamasa. Oppa! O, bu ne otırıs, jigitler? Aw, saǵan ne boldı? Sayaq júrgen tayaq jeydi dep edi bayaǵıda birew. Aw, bular pirojki jeymen dep tayaq jegen ǵo. Ey, ózi ǵo birinshi baslaǵan. Begistiń jolın tosıp alǵan eken. Aw, ele de Berik kep qaldı. Berik kelmegende tayaq jeytin edi, budan better bolatın edi. Yaǵaw, dım bolmasa qashatuǵın edik. Oy, ne aytadı eken desem, sen de bir. Saǵan ayttım ǵo, Tazagúldiń pirojkiyine bar dep. E, pirojki, ma, aqsha bereyin. Anaw ne mınaw, ne mınaw? Ne emes, kim, qayaqtan aldıń boladı? Ey. Awa, awa. Aytıp em ǵo oǵan almayman dep. Erteń endi qaytarıp ber ya tawıp ber dep daw shıǵarıp júrmese bolǵan. Pay, bir toyıp qaladı ekenbiz da. Bárine pirojka alajaqsań ba? Pirojka alajaqsań ba dep ne? Meni pirojkige qaramaytuǵın qılajaqsań ba? Sonda da. Birinshisine mantı. Keyin shashlik. Keyin jaǵı taǵı pulıń kóp bolsa, ne qılıwdan bilmey qaladı ekenseń-ay. Áy, jigitler. Haw? Jáne bir mashın júk kelip edi. Túsirip taslayıq ta. Boldı, boldı. Boladı, ya. Túsirip taslaymız. Boldı, boldı. Aytpaqshı, ana Tazagúldiń pirojkisinen jep alıńlar. Aytıp qoydım. Men dúkanda bolaman, Aybarıs. Yaqshı, yaqshı, aǵa, yaqshı. Boldı, boldı, yaqshı, aǵa. Túsirip taslayıq onda, jigitler. Yaqshı. Mınaw neshe som eken-ay? Mına kóreyin, mınaw. Oybu, aqsham azlaw eken-aw, balam. Sál túsińkirep bere alasań ba, balam, arzanıraq qılıp? Apa, meni de durıs túsiniń. Mende de bala-shaǵa bar. O, budan artıq qaytıp bere almayman. Ey, balalarım da alısta edi-aw. Awılda emes. Túsińkirep bere qoysa endi, balam. Qoya qoysa, apa. Men de usı jerde bir-eki som bolsın dep otırman ǵo. Bolmasa, ana basqa jaqtı kóriń. Yaqshı, balam. Raxmet. Sawdań bolsın, yaqshı. Mine gilt, undı túsirip boldıq. Áy, bereket tap, inim. Haw, má, mınaw miynet haqıń. Ana, apa, ne sorap atır? Áy, unǵa az-maz aqshası jetińkiremey tur eken. Qaytıp ber, qaytıp ber dep qoymaydı. Aqshası jetpey atır? Awa. Jası úlken adam sorasa bere beredi dep oylay ma? Túsinbeymen. Bizde de bala-shaǵa bar. Keshte úyge anaw-mınaw zat alıp barıw kerek. Rastan-ám jetpey atırǵan shıǵar aqshası. Qayaqta? Aw, keshe de bir-eki adam kelip edi. Adamgershilikke salıp bereseń, keynine qarasań, bári de ózine toq adamlar. Yaqshı. Men bara bereyin, jigitler kútip turǵan shıǵar. Yaqshı, yaqshı, inim. Raxmet. Yaqshı. Sen birewdi oylasań, birew seni oylamasa. Qońsı kelinshek balam nawqaslanıp atır degenge unǵa qoyǵan aqshamdı bere qoyıp edim. Ey, balam da ele aylıǵın almaǵan shıǵar. Alsa jiberedi ǵo. Apa, járdem beriń, ótinish. Jalbarınıp sorayman. Haw, ne boldı sonshama? Bilesiz, balamdı emlewxanaǵa jatqızıp edim. Shıpakerdiń jazıp bergen dárilerine qolım keltelik qılıp atır. Aqshańız bolsa, qarız berip turıń, ótinish. Balam sawalıp ketken soń qaytaraman. Aynanayın, men, áytewir. Yaq demeń. Balam sawalıp ketken soń qaytaraman. Soramaǵan adamım qalmadı. Aqırǵı úmitim sizden. Balası sawalıp ketsin, áytewir. Qalǵan jaǵınıń ilajı bolar da. Satıwshı aytqan adamǵa uqsamaydı ǵo. Imkanım bolǵanda járdem beretuǵın edim. Imkanım bar ǵo. Assalawma áleykum, Tazagúl apa. Pirojki bar ma? Wa áleykum assalam. Keliń, keliń, keliń. Ash bolıp qalǵan shıǵarsızlar. Tabaǵı menen alayıq ta. Haw. Maǵan bar ma? Hámmege jetedi ǵoy, ya? Jetedi, jetedi. Maǵan ber qáne birewin. Hámme alıń. Qáne, qáne, maǵan hám beriń birewin, ey. Ash bolıp qalıpsızlar ǵoy barlıǵıńız. Bar ma? Awısa ma maǵan? Abayla, ısısı mınaw. Jetedi. Maǵan berse. Aman aǵa pulın tólep ketti ǵoy, ya? Awa, awa. E, boldı. Aybarıs, maǵan berse. Ekewimizge birew, yaqshı ma? Yaqshı, yaqshı. Bere qoysa. Ey, sen jemegende ne qıladı? Aybarıs, bere qoysa. Onshama ash kózseń, ey. Búgingi jumıs tawsıldı ma? Búginge boladı, awa. Ájaǵa, erteń ne qılayın men? Erteń oqıwǵa bar. Oqıwdan kúnde qala bergen jaqsı emes. Yaqshı. Ne ǵo? Baǵanaǵın ne isleymiz? Baǵanaǵın erteń ózim aytaman. Yaqshı. Onda úylerińizge qayta beriń al. Júreyik. Yaqshı. Júriń, júriń. Begis. Apa. Haw, balam. Ákemdi kórdim. Ákemdi? Awa. He, oylanıp qaldıńız. Bálkim ózgergen shıǵar házir. Qáydem. Ákeńdi jaman adam demeymen. Ol jaqsı. Onda nege bólek jasap atırmız? Házirshe sonday bolǵanı maqul. Aradaǵı túsinbewshilikler basılsın. Hámmesi iz-izine túsip ketedi. Shańaraq báribir birinshi orında bolıw kerek. Onıń tirgegi bir-birine bolǵan isenim. Durıs, biziń jumısımız qıyın, hadal miynet penen tabamız tıyın. Bazarda júremiz azanlı-kesh, negizi dúnyada hámme arbakesh. Quyash qızdırsa da, jawsa da qar, terlep tońıp islew kimge jaǵar? Nalınıp ómirden túńilme hesh, seni keleshek kúter, alǵa, arbakesh. Arbakesh, hámme arbakesh. Óz júgin bárqulla ózi tartar, hámme arbakesh. Arbakesh, hámme arbakesh. Óz júgin bárqulla ózi tartar, hámme arbakesh. Sonsha zattı kimge aldıq? Barǵanda bileseń. O, Berik qayaqta? Berikti unǵa jiberdim. Júriń, tezirek bizler hám barayıq. Yaqshı. Apa? Apa! Haw, haw, házir, házir. Ishke alıp kiriń. Assalawma áleykum, apa. Assalawma áleykum, apa. Aynanayın. Wa áleykum assalam, saw barsızlar ma? Jaqsı, raxmet. Úlken jigit bolıp júrsiz be? Apa, mınalardıń barlıǵı sizge. Haw. Ne qılayın dep ediń, balam, hálek bolıp? Sonsha zatlardı kóterip kelipseń. Yaǵ-aw, apa. Hesh hálekshiligi joq. Bul shın kewilden, apa. Ala beriń. Haw, qoy, balam. Qolaysız ǵo. Ayaq-qolım pútin. Qısınbań, apa, qısınbań. Eń baslısı, adamnıń kókireginde haq niyeti bolsa, sonıń ózi úlken jaqsılıq. Durıs emes pe, jigitler? Durıs, durıs. Haw, balalarım. Aw, ne qılıp tursız? Júriń ishke. Aw, ishkerileń. Nege qarap tursız? Ishkerileń. Sonsha mına joralarıńnıń basın biriktirip kelgen ekenseń. Raxmet, baxıtlı bolǵaysız hámmeńiz. Áwmin, áwmin, áwmin. Apa. Haw. Ótkende sóyleskenimizde aytıp edińiz. Awa. Yadıńızda ma? Pensiyam jetedi. Balam sırt elde jumıs islep atır. Jańaǵı qońsı kelinshek balası nawqaslanıp, dım qıynalıp júrip edi. Onıń da kúyewi sırt elde islep atır. Awa, sonıń mútájin pitkereyin dep bere qoyıp edim. Unǵa sál aqsham jetińkiremey qaldı. Qısınbań, apa. Kisini oylap jaqsılıq etken ekensiz. Siziń jaqsılıǵıńız da jerde qalmaydı. Áwmin, aynanayın, áwmin. Aytqanıń kelsin. Mına aqshanı qońsı kelinshekke beriń. Kemis-qutıǵına jumsasın. Á, raxmet, balam, raxmet. Qánekey, hámme sendey bolǵanda. Hámmeńizge de raxmet, balalarım, bereket tabıń, aynanayın. Al, apa. Haw. Ruxsat bolsa, biz júre bereyik. Bir jaqsılap pátiya beriń. Al, balalarım, baxıtlarıńız jatpasın. Denlerińiz saw bolsın, oqıwlarıńızda tabıslarıńız mol bolsın. Oqıwlarıńızdı aman-saw pitkerip, belgili bir jigitler bolıń, azamatlar bolıń. Ne niyet etken bolsańız, Alla dárgayında bári qabıl bolǵay, aynanayınlar. Awa. Raxmet, kóp-kóp baxıtlı bolıń, aynanayınlar. Baxıtlı bolǵaysızlar. Áwmin. O, jora, taza kurtka aldıń ba? Awa, awa. O, qashan aldıń? Juwmaymız ba? Ha, boldı, boldı, juwamız. Oho, kimlerdi kórip turman? Ew, ha? Meniń sizler menen jumısım joq. Men ajaǵamdı izlep keldim. Seni arashalaytuǵın bazarkomıń joq endi, túsindiń be? Ótken saparda qashıp qutılıp qap ediń. Buzawdıń juwırǵanı topanxanaǵa shekem dep usını aytatın shıǵar, ya? Sonda ózińdi buzaw dep tursań ba? Ne? Ew!